Eis que os meus próprios servos gritarão de júbilo por causa da boa condição do coração. Jeová é um pai amoroso e quer que a família dele seja feliz. É verdade que podemos enfrentar muitas dificuldades, mas já agora temos muitos motivos para ser alegres. Por exemplo, temos a certeza de que nosso Pai nos ama muito. Temos conhecimento exato da palavra de Deus, a Bíblia. E fazemos parte de uma família muito especial, formada por pessoas que amam a Jeová, amam as leis dele e amam uns aos outros. Além disso, podemos continuar alegres porque temos a certeza de que a vida vai ser muito melhor no futuro. Em breve, Jeová vai acabar com toda a maldade e vai usar seu reino para transformar a terra em um paraíso. Temos a maravilhosa esperança de receber de volta na ressurreição nossos parentes e amigos queridos que faleceram. Essa será uma época muito feliz. E o mais importante, temos certeza de que em breve todos no céu e na terra darão a nosso amoroso Pai a honra, o louvor e a adoração que ele merece.